Hello, viewer. Hello and welcome to Fanny Fine TV. If you are new here, please consider to subscribe, like and share my video. Give the video thumbs up. Anytime wey you watch me video, do ya, give me thumbs up. Now, let we read this Krio poem. And this poem, I dey take am from Let We Learn Krio Book 1, wey Nathaniel Pierce and Ruby Pierce write. The title of this poem na Jody Boy. Say Jody Boy. Jody Boy. Say Jody Boy. Jody Boy. Say Jody Boy. Jody Boy na fine bobo. E comb im ear and make am fine. E jump na street by 2:30 for find im paddy Jolly Boy. E look all side for Jolly Boy. E look inside, e look na door, e look near the house and up hill sef. E look over im neighbor yard. E see one house middle the bush. E jump behind the bush na corner side. Then e see im paddy Jolly Boy dey eat im lunch before bell ring. Jolly Boy dey eat im lunch before bell ring. You don one day eat your lunch before bell ring? Yes. Me, I don mistake eat me lunch before bell ring. So when bell ring, I no bin get lunch for eat again. Okay, viewer. Na so I go come to the end of this Krio poem. If you get any comment, share with me na the comment section. If you enjoy this poem, give me thumbs up. Give me thumbs up. No forget for subscribe, like and share me video. Tell me if you enjoy this poem. Till we meet at the next video, I want for say tata. Bye bye. Mwah.